Lub kaub ris rau wb noj tsuam tas wb. Yuav poob ib rau. Tso los me. Pab ntxuav. Mas es pab koj los me tuav mas. Ntxawm los noj mov rau na, txhob rau mus ntxuav tes na. Kom tso plab no. Mus kiag ris rau laub rau hauv lub tso ces. Mov daj tas. Laib los. Noj mov koj. Noj mov pliag mam noj koj lub. Mov. No, nqa rab diav wb noj dib rau. Muaj diav, peb tsis nqa diav no, peb hais kom lawv npaj tib si ces tuaj peb tsis nqa yam tsi li. Peb cov pab hlev saum tuaj ntag. Pab ntau ntau.